maneira oioin iha prosesu ensinu no aprendizajen, atu ajuda estudante sira komprende no adapta lalais ho ambiente eskola no profesór sira. Koordenadora Pré-Eskolár Moris Foun Primeiru, Domingas Beatriz da Cunha, ba STL iha nia knaar fatin segunda ne'e dehan, prosesu ensinu no aprendizajen iha eskola ne'e la'o di'ak, tanba profesores sira adapta maneira hanorin tuir nesesidade labarik sira. Nia hateten, agora eskola tama ona iha terseiru períodu, no atividade aprendizajen kontinua la'o ho di'ak. Ami-nia be prosesu aprendizajen ne'e kan hanesan baibain tuir planu seksaun edukasaun nian. Ami la'o ho di'ak. Agora ami tama ona terseiru períodu. Ami la'o di'ak hela. Pré-Eskolár Moris Foun Primeiru iha estudante hamutuk 160 ne'ebé fahe ba turnu dadeer no meiudia. Iha tempu agora, tanba edifísiu eskola ida iha prosesu reabilitasaun, estudante sira uza sala provizóriu ho sala rua. Jacinta Siqueira, STL News.